วันที่5ของวันที่6นะคะของเดือนพฤศจิกายนนะคะทุกปีจะมีการจุดดอกไม้ไฟเยอะแยะทั่วไปนะคะเสียงจะดังวันที่4ที่5ที่6ที่7แล้วแต่สถานที่นะคะที่เขาจะจัดเดี๋ยวเราจะพาไปดู coming started. Oh, I'm running in fireworks. This will definitely win. See, that's a big one. Yeah, look, it's many at the big part. Well, there's some at the big part, but there's barely any. Unlike here, I think the size.
Five.